ha ona ntho e bohloko bophelong ka o dula le motho ya o tellang, ha ona ntho e bohloko bophelong ka o dula le ngwana. Ebile re le kgweding tsena moo teng re lokelang ho bua ka thata le bana ba rona. Ha ona ntho e bohloko jwalo ka o dula le clever ya ngwana, ha ona ntho e bohloko jwalo ka o dula le ngwana ya o tellang, ya sa o boneng ka leihlo. Ha ona ntho e bohloko jwalo ka o dula le ngwana ya nahanang hore o betere, ya nahanang hore o betere, ya tsebang haholo. Ha ona ntho e otlang pelo jwalo ka eno, ka hore ngwana ha le teng wena o ntso re wa hodisa mona, so hodisa ntho e seng e tseba le ho robala mo e ratang teng, hodisa ntho e seng ebile e tseba le ho etsa ka mo wa ratang ka teng. Ke ntho e bohloko haholo pelong, ntho e bohloko haholo moyeng. Ha ngwana a hola ka ho tella, ke ntho e bohloko. Ha ngwana a hola a sa tseba haholo, ke ntho e bohloko. Ha o kana o bua le ngwana, o shebe mahlong, a o jwetse taba tsa hao, a o jwetse taba tsa hao, a o jwetse taba tsa hao. Ngwana jwetswe ke ngwana taba tsa hao. Man, a skise ntate wa ka, a skise mme wa ka. Ke a tseba mo leng teng hore jo motaung, ke a tseba hore mo leng teng hore jo sebata wa ka ke yona bilang tsa kena hona jwale ho nyane hampe le ka dilemo, empa ke hona ho kenang hona jwale. Hona ka lefatshe le tla o mora meikete, lefatshe le tla o mora ngwanaka, lefatshe le tla o mora. Go le fumana lefatshe le na le ntse le eme a isa le ema, le thewa le botebong ba mawatle, le botebong ba bodiba. Mang wena ya ka tlankwano phisana le lefatshe le tla o shapa lefatshe ngwanaka ha o tella, le tla o khakhatha lefatshe ha o tella. Ho tla fela botle bona le mbona lefatshe, hey, lefatshe le tla bonka botle bo tla fela botlenyana bono. Ho jwetsa nnete, hlompha mmao le ntatao, hlompha batswadi ba hao. Tsatsi le leng lefatshe lena le tla o kwala molomo ka ditlhapanyana tseno tsa hao. A koro sengona nke ke bapale pina, ke bapalle ngwana ya hlomphang batswadi, ya tsebang hore batswadi momamedi o tlo nkidile matsoho metsing le lekela. Sena sa ka se ne se le hodimo haholo ka jeno, seo ke neng ke o file sona se ne se phahame se le hodimo. Ke ne le matsoho metsing ke tsona hore o motaung se phahame, se batla hore o ka o se theole hanyane, o tlo ntshwarele ngwana mme. Ke le ka nkuwa ke moya, ke le ka nkuwa ke maikutlo. Ngwana mme, ke a pheta hape. Ha o ntho e bohloko jwalo ka motswadi o dula le ngwana ya tellang, ha o ntho e bohloko jwalo ka motswadi o dula le ngwana ya sa mameleng, ha o ntho e bohloko jwalo ka motswadi o dula le ngwana eo reng ha o bua le yena a o arabise, a o jwetse ntho di hana o fela. Ngwana ka lefatshe lena le lebe haholo, le tla o etsetsa mohlolo. Ngwana ka lefatshe lena le lebe haholo, le tla o etsetsa mohlolo, le tla o kenya dipaputla jwalo ko fa Sesotho, le tla o kenya dipaputla lefatshe botle be ya fela. Wa bona o eme hantle jwang moshemane wa ka, ho tla fela seemo se setle sena se tla fela. Wa bona o eme hantle jwang ngwanaka, lefatshe lena le tla o sotha, le tla o sirmaka ha o tella. Lefatshe le tla o sirmaka ha o tella, lefatshe le tla o shapa ha o tella. Tloela o tella batswadi ba hao, tloela ho ba clever, ho ba tloela o tseba haholo. A ko botse tsela ho ba itsamaileng, a ko botse tsela ho ba itsebang.
a ko botse tsela go ba ileng ba e tsamaya